Macam yang kita tahu, sekarang Palestin mempunyai konflik bersama Israel, di mana Israel dia menyekat air bersih terhadap Palestin. Okey, krisis air bersih di Palestin merupakan masalah yang sangat serius dan kompleks. Palestin terutamanya di wilayah tepi barat dan jalur Gaza menghadapi krisis air yang disebabkan oleh beberapa faktor. Okey, antara faktornya adalah konflik politik dengan Israel, pembangunan illegal pemukiman Israel, kurangnya infrastruktur air yang memadai serta pertumbuhan populasi yang cepat. Semenanjung Gaza menyaksikan krisis Semenanjung Gaza menyaksikan krisis bekalan air. Mencari air minuman yang selamat pula tidak ubah umpama mereka misi membunuh diri. Apabila penduduk yang keluar mencari air bersih akan berdepan dengan risiko menjadi sasaran penembak tepat Israel yang bersembunyi di lokasi yang tidak diketahui. So jadi penduduk Palestin, diorang pun tak berani untuk keluar mencari air, sebab apabila diorang keluar mencari air, diorang akan diburu oleh orang Israel. Diorang akan dibunuh dengan secara kejam, secara yang kita semua tahu. Sekarang Israel dia bom, dia tembak pakai senjata haram. Okay, selain itu, tabung kanak-kanak PBB UNICEF pada Disember pernah berkata Selain itu, tabung kanak-kanak PBB UNICEF pada Disember 2023 pernah memberi amaran bahawa kekurangan akses kepada bekalan air bersih, umpama hidup dan mati, buat kanak-kanak di Gaza yang hampir tidak mempunyai air untuk diminum. Krisis air bersih memiliki dampak kemanusiaan. Krisis air bersih memiliki dampak kemanusiaan yang serius, termasuk masalah kesihatan kerana kurangnya akses terhadap air bersih yang layak. Banyak penduduk Palestin, terutamanya di jalur Gaza, terpaksa menggunakan air yang tidak aman untuk diminum dan digunakan dalam kehidupan sehari-hari mereka. Ia dapat meningkatkan risiko penyakit dan kondisi kesihatan setiap individu. Akhir sekali, krisis air bersih di Palestin adalah masalah yang mendesak dan memerlukan solusi yang komprehensif. Solusi jangka panjang memerlukan kerjasama internasional serta komitmen politik untuk menyelesaikan konflik yang mendasarinya dan memastikan akses yang adil dan berkelanjutan terhadap sumber daya air bagi penduduk Palestin. Tetapi sekarang tu untuk solution pada sebelum terjadinya peperangan antara Israel dan Palestin. So, kalau bagi pendapat saya, cara untuk menghentikan ni adalah mungkin pada hujung dunia. Dalam Al-Quran pun mengatakan Palestin menang. So, kita masih belum ada solution. Okay, sekian daripada saya. Terima kasih. Masalah sistem air di Palestin sangat kompleks dan beragam. Beberapa tantangan utamanya termasuk akses terbatas, which is warga Palestin di tepi barat dan Gaza sering menghadapi kesulitan dalam mendapatkan akses yang memadai terhadap air bersih. And then pemukiman Israel memiliki akses yang lebih baik terhadap sumber air. Sementara warga Palestin sering mengalami pembatasan dalam penggunaan sumur-sumur dan sumber air alami. And then the second one, kontrol Israel. Israel dia memiliki kendali yang signifikan atas sumber-sumber air di wilayah Palestin, termasuk air tanah dan sungai-sungai utama seperti Sungai Yordan. Pembukaan infrastruktur air oleh Israel sering kali berkepentingan Israel daripada kebutuhan warga Palestin. And then
infrastruktur yang rosak berkelanjutan di wilayah Palestin telah menyebabkan kerosakan serius terhadap air, termasuk paip-paip yang bocor, saluran air yang tersumbat dan air yang rosak. Okay, next, kekurangan pasokan, perubahan iklim, penggunaan yang tidak berkelanjutan dan pertumbuhan populasi yang cepat telah menyebabkan peningkatan kekurangan pasukan air di wilayah Palestin, terutama di Gaza dan yang padatlah penduduknya. Ini polusi air dari limbah domestik, limbah industri dan limbah pertanian juga menjadi masalah serius di beberapa wilayah di sana, mengancam kesihatan masyarakat dan kualiti air. Penyelesaiannya, masalah sistem air Palestin memerlukan upaya kooperatif antara Israel dan Palestin serta dukungan dari komunitas internasional. Ini termasuk pembangunan infrastruktur air yang berkelanjutan, perlindungan lingkungan dan pengembangan kebijakan yang mempromosikan keadilan air bagi semua warga Palestin. Hak untuk memiliki akses kepada air yang selamat dan bersih merupakan hak asasi manusia yang telah diiktiraf di antara negara-negara anggota PBB melalui Konvensyen Hak Asasi Manusia Antarabangsa 1966. Dalam konteks konflik Palestin, hak air untuk Palestin belum dapat tercapai disebabkan oleh beberapa faktor termasuk penyekatan air yang dilakukan oleh Israel disebabkan oleh konflik yang berlarut-larut, gangguan terhadap prasarana air termasuk paip air yang pecah dan disabotaj, dan ketiadaan sumber air yang selamat disebabkan oleh pencemaran air yang dibuang secara terang-terangan ke dalam air sumber air. Oleh sebab itu, hak sumber air yang selamat disebabkan oleh pencemaran air yang dibuang secara terang-terangan ke dalam air sumber air. Oleh sebab itu, hak air untuk Palestin merupakan kesan dari kekurangan akses air bersih untuk penduduk Palestin yang telah menyebabkan kesan buruk terhadap kesihatan, kesejahteraan dan pendudukan seluruh penduduk Palestin. Sekian, terima kasih.